man malo Yesu Keriso le ao le Elisara. O te mo I whaatalofa atu ai lau mai moa whaafonga mai Samoa. Whaapiasa o se tafa o le ni lalalangi. Ua maua le awanoa e mai moa ma whaafonga mai ai. I le whaapoponga o le tātou portalame o le ina Vivii ia. I le nei aso sāpa ia o le atua. Le ato mua atu la tātou portalame o le ina Vivii ia I le viinga I whaafetai ai le alofa ma le anga le lei o le atua. Ona o lana tau singa a o whea ngai eila na whanau whaatuatua. Ma whai ngā malo longa o le pō. Ai mai seo tiute ma whaiva sa whea ngai le vai aso o atua na iatu. O le pese tolu se lau, o le alangi ina le Elisara e whakasai Mount Druid. Le pūlenga sini sisifo I au se tālia. I le taite inga le sunga le toi ina whaatoni ia si meona. Ma le whaletua ia alofa taifu. Manatu au tuole nei asa. O se whawhine te te. A woman resist. O wāsati le māsia fo. Whawhine na te te ilo nā li o asweru. Le tupo mea taima beresia. Sa whaalea ngā inalo na tofi ma ave e seo na mamalu. O no le whaatau te e le whina ngalo lo nā li. Ua wha manatu mai ai a I tātou. O tātou lava au auna whaatau wa ai luma o le atua. Ma ua lea o ngā whoio na tātou wa ai tui. Ma te te e atu I lona whina ngalo pa ia. Ia tātou maua le loto maua lalo. Whaalongo mau sitai. I le whetalai mai o le anganga o le atua. O le pese se lausful mantasi. Le alangi ina le Elisara e whakasai kenli veo. Mai le pūlenga sini mātu I au se tālia. I le taita inga le sunga le whaafia ngainga ia whaasao. Ma le whaletua ia airona maa.
savalinga whaale whaatua. E iai taimi e luti ai I tātou I peau malolosi ma whaingatā o le ola. O taimi tonu ia, e mo mia ai lo tātou puru nau atu le whesoasoani mai o le anganga o le atua. E mau ai lo tātou whesoasoani. Nā te au maia le malosi whaale anganga, ma le mauti noa I o tātou tangata vai ma le ato atua. Le anganga o le atua lea na whetala iai le atua I le perofeta o Sakaria. E le o le fita, e le o le malosi, a o loo anganga, ua whetala I mai ai le I o au. O le pese se lau fitus fulmaleiva, o le au suina le ekalesia e whakasai penui fi sini mātu, I au se tālia I le taitainga le susunga le whaafengainga I a ngā fōleata, ma le whaletua I a langi raya whaitua. fionga o le sulu lea i o vai, ma le malama i o wala. O lo ulafitanga oe ma lo utalita, o te wha moe i la ua fionga. O le vi inga e lua se lausfulu ma le valu, o le alangi ina le e kalesia e whakasai si ona fau.
I le pulenga I sini mātou I Ausetalia. O lo o ngalulu e le susunga le whaafeangainga ia Iosefa, ma le whaletua ia Sātui Wale. Whaasanga e o mata I maunga, e o mai ai lo uwhesoasoani. O lo uwhesoasoani mai le li ilea, o le na whaia le langi ma le lalolangi. O le vi inga ua saunia le kalesia e whakasa I St. George, I le pulenga sini saute I Ausetalia, I le taita inga le susunga le whaafeangainga ia mo fate ma le whaletua ia li itasi fui mono. Thank you.
atu nuu. E poto lava le tautai. Ai ai le taimi e se ai la na atu iau. E iai taimi e whaale e tonu ai a ta ua whai unga whai. E iai fo i taimi tātou te pa ai le whaaso songa le fili mana au. O le ala le tatau ai ona tātou langona pea le loto salamo, ma le whaatau wa ai luma o le atua. Aua o ia, na te whaamangalo i o tātou se ma whaale tonu. O le pese se lau tolu su ma le fitu, o le alangina le ekalesia e whakasai petone, i le pulenga Wellington i saute i New Zealand, i le taita inga le susunga i le whaafeangainga i a Ferretti, ma le whaletua i a Sosefina Tutuila.
tātou sāwalinga whaale whātuatua. Tātou te whiangai pēa mawhaingata ma lui tau o leo. Peitai, o le atua tātou te mau aile malosi. Awa o ia o lo tātou malu a papa, o lo tātou malu fo'i taimi whaingata. O le mea lea o i lava na tātou maua pēa le loto whaafetai le atua, ia so uma o lo tātou ola. E le ngatai taimi e so longa le lei, ma toa whima alia ai le wholanga, ai whaapena fo'i taimi whaingata. Whaafetai i le atua, le na tātou tupu ai, ina ua na alofa fua, ia te i tātou umanei. O le vi inga ivas fuma le lua, o le alangi ina le ekalesia e whakasai Wellington i le taita inga le susunga le whaafeanganga ia tautianga, ma le whaletua ia tina mamea. Le atua mamanai, sila alofa mai. I le malo o Samoa, whaamamalu mai i ai. O lou lava mana, e saunga le muai. O le ataua lunga na tātou Paul Kalame, o le ina Vivii ia, i le pese tolse lau 5 o le alangi ina i le ekalesia e whakasai i Loken Home, i le pūlenga Loken i Ausetalia. I le taita inga le susunga le whawhiangainga ia Paratiso, ma le whaletua ia Shalom a Faso. Ia manu ia tele le whiangaia i mawhi au mga luenga o le neiva yaso a matalia, so i fua ono o Yesu.